Ну и напоследок, допрос в чеченском госнаркоконтроле. أول полковники, подполковники. انت وين ريزولتات يز هو ريسبوبليكان اوكر بيونر كمان حوالي اميتو خلاص Так точно. Раскрывайте окна, открывайте двери в эту новую... эй اول اوكي يودو شي واشتك Я бью он аля, Сирхаем, товарищ начальник. نعال تخيلون Дерес хил, хуна хил. так да просто عيوض وريوي فاميليا имя Жаумбек. فاميليا مويا سوي سلو شو فاميليا هاي Маба, сук. Через дефис дон. место работы Стройки аук. خوبه ابي اشوف سтройки Жауя чуксу. اصلا خودي دخان اساس ايش كامل شو قوسم كورني عدوش اواسا جوش ملادا عدوش شو وقوس لا تمو قي تريسو Товарищ начальник. Цавална аля, цамлацу. حسن يل هم شو قروا ريسبوبليك بيخواشيرش Вот тут не соглашусь. Будь хайох, я говорю, даёх шаг милу. Тходух. Зеленострой работает. так انا اصلا بالي ولا دعوي شو كسر Товарищ начальник, последнее желание Эрса. خو желание Шестой камер чукасас. دعوي так собрали حول شو استوي كام شو سين قشوا Заначки Эрса еще. دعوي سبع لك شو